Nikmati, syukuri, dan jalanin aja. Happy aja. Ini gara-gara gue kesiangan, tapi it's okay, I'm happy. Gue kangen sama suara knalpot Ninja RR2 tak. Jadi ya jalanin aja, nikmatin aja, syukuri aja. Alhamdulillah. Oh, suaranya bikin kangen emang, bikin asik juga. Asik kan, tipis-tipis aja. eh uh, Panas banget. Untung gue sambil dengerin lagu jadi agak asik gitu jalaninnya. Duh. Oh, ada di stud. Great. Panas banget. Tadi gua, iya itu KFC Japan, KFC di Jalan Panjang. Kalau San Mori rame banget, tapi sumpah ini panas banget. Nanti agak siangan biasanya Jakarta akan mendung gitu kan. Sumpah panas banget. Alhamdulillah.
tipis-tipis aja sini. Panasnya. Alhamdulillah. Oke, sampai sini dulu. Habis ngisi bensin, habis manasin, malah kepanasan. It's okay. Yang penting gue happy, habis nongkrong juga, ngopi sendirian, it's okay. Itu asik sih, bebas, kita mau ngelakuin apa aja. Jangan lupa bahagia, jangan lupa happy, jangan lupa selalu tersenyum. Buat diri lu bahagia terlebih dahulu, baru buat orang lain bahagia. Itu sih. Oke. Kalau lu bahagia, bakalan orang lain bahagia juga. Tapi kalau lu nggak bahagia, bagaimana orang lain bisa bahagia? Oke, bye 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 bye. Sampai ketemu gua di next video. Jangan lupa subscribe, comment, and like. Kita kebut yo. Bismillahirrahmanirrahim. Siang banget, panas banget, kesiangan. Tapi enjoy aja, nikmatin aja, happy aja. Gua kangen suara ini yang bikin gua kangen. Jadi walaupun udah kesiangan, panas, gue tetap keluar karena gue kangen sama suara raungan ninja yang pengen dijambak-jambak. Ya nggak? Asik sih. Ini udah mau sampai, jadi kita nikmatin aja, syukuri aja. Nah, kita bisa kebut gak ya di sini? Yuk kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Happy. Alhamdulillah. Viewers, gue sambil dengerin lagu jadi ya. Jadi kita buat happy aja. Kita buat enjoy aja walaupun panas. Nah, di sini banyak kecelakaan karena ngebut, terus mungkin ada yang nikung juga, jadi harus hati-hati. Asik kan? Udah. Oke, sampai sini dulu. Jangan lupa subscribe, comment, and like, dan jangan lupa happy. 2,5. Bau udaranya enak banget.
Huh. Alhamdulillah. Oke, nyampe juga rumah. Jangan lupa subscribe ya. Jangan lupa happy. Just enjoy aja. Oke. Bye.